Oh, rayos. Gato Miau se quedó sin comida. Qué mal. Tengo una idea. ¿Y si le preparo sus propias galletas de chocolate al gato Miau? Porque la tienda donde se las compraba ya no tiene galletas hasta la próxima semana. Será una gran idea. Espero que queden muy ricas mis galletas. Sí. Un tiempo después. Sí, estas galletas le encantarán al gato Miau. Quedarán muy ricas. Un tiempo después de que el gato Miau y el perro Guau se comieran las galletas de Sophie. Están muy ricas, perro Guau. Sí, gato Miau, están deliciosas. ¿Qué te parece si vamos a tomar algo y después venimos, no? Sí, vamos, porque esas galletas están deliciosas. Después nos comeremos las que restan. Sí, cuando volvamos de tomar algo, ¿no? Sí, exacto, vámonos. Ja, ja, ja. Me dan ganas de hacer una travesura. Me comeré las galletas restantes del gato Miau. Ay, se pondrá muy triste. Jejeje. Qué lástima. Mis condolencias. No mis condolencias. Después de que el malo Miau se comiera las galletas que hizo Sophie. Ñam, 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 ñam. Están muy ricas. Realmente, debo robar las galletas del gato Miau de chocolate más seguido. Creo que esas galletas las hizo su dueña. Le pediré la receta porque están muy ricas. Pero ¿cómo es posible que la bandeja de galletas esté vacía? Le dejamos con varias galletas. Alguien se comió nuestras galletas. Pero ¿quién? Yo fui. Y de hecho, me van a dar la receta, o si no los pondré a los dos en una jaula y no van a poder salir. La receta. Ahora, démela. Bueno, no quiere estar en una jaula. Toma la receta. La encontré en la cocina de Sophie. Tómala. Es tuya ahora. Sí, al fin tengo una de las recetas con las mejores galletas de chocolate. Me voy. Adiós, tontos. Fracasados. Gato Miau. Si le dices al malo Miau la receta que hará que sus galletas queden asquerosas, ¿verdad? Sí, jijiji. Se llevará una gran sorpresa. Esta vez sí le dimos una lección. Sí. Oh, rayos. Es la receta equivocada. Las galletas quedaron asquerosas. Oh, gato Miau. Pero wow. Ustedes ganaron esta ronda. Pero para la próxima estaré preparado. Tarerarerarerara, rara,